feel good. Bonjour, je me présente, je m'appelle Colline, je suis étudiante en Master 10 et je vais vous présenter le projet que nous avons fait au Dahlia. J'ai travaillé avec mes collègues Léa et Rita sur les espaces communs. Nous sommes allés au Dahlia et au Dahlia, nous avons pu observer que certains couloirs étaient peu utilisés par les résidents, que les personnes qui déambulaient, les résidents qui déambulaient venaient dévarier les chariots des soignants et que ces couloirs étaient assez sobres et que du coup on pouvait intervenir dans ces espaces-là. C'est pour cela donc que nous avons voulu travailler sur comment donner du sens à la mobilité et à la déambulation au sein de l'EHPAD. Et nous avons donc décidé de travailler sur 3 usages. Le premier étant la manipulation. Pour cela, nous avons travaillé autour d'objets. Le deuxième, c'est l'histoire commune, sur une histoire commune des 90 dernières années qui pourrait être partagée entre les proches, les résidents et les soignants. Et enfin, la déambulation avec une exposition. Donc voici l'exposition que nous avons pu prototyper au Dahlia. Et donc au niveau de la manipulation, on a utilisé des objets qui pouvaient permettre aux résidents d'interagir avec ces objets. On a eu une bonne interaction avec les résidents eux-mêmes qui sont venus et qui ont pu partager des histoires personnelles sur leur vécu, en relation avec les éléments qu'on a pu partager. Et puis les soignants sont aussi intervenus pour nous dire qu'ils appréciaient aussi l'installation en tant que telle et on a pu voir qu'ils pouvaient partager aussi des récits personnels de vie dans ces espaces-là et par rapport à cette histoire. Nous espérons que ce projet vous a plu et merci de votre écoute.